IA on välja toonud oma müügihiti Sportitsi uue põlvkonna ja kui eelmise põlvkonna disaini võis kritiseerida selles, et see oleks just inspiratsiooni saanud kas Porsche Cayennist või Subaru P9-st, siis uus põlvkonda selles kindlasti kritiseerida ei saa, sest tema disaini on inspireeritud Kia elektriautost EV6. Selle tulemas taaskord üle mõne aja kaaselama naistuksele proovisõidule. Uus Kia Sportis näeb välja vägagi sportlik ja efektne, tal on olemas hädapidurdussüsteem ja samuti suudab ka ta aidata sinu sõitmist siis maanteel ja seda veel lihtsamaks teha. Samuti on võimalik seda kaugjuhtimise toel ka parkida, tal on olemas palju erinevaid värvivalikuid ja olemas on tal ka siis reaalaja suvenev liiklusinfo. Ja kõigele lisaks on tal olemas ka sõiduabirežiimid siis Öko, Comfort, Ninka, Sport ja isegi peaks temaga saama sõita maastikul sellepärast, et seda toetavad nii siis režiim, mis peaks sul aitama sõita siis paksus lumes ja ka režiim, mis aitab sul läbida ka siis igasugust muda, nii et päris vägev. Interiooris on olemas uus 12,3-tolline multimeediasüsteem ja näidikupaneele ja siis need on olemas paremas varustusastmes ja ka see kliimapaneel on lihtsasti kasutatav, kuid paraku rool on sellises asendis, et ükskõik kuidas seda reguleeri jääb ikkagi kuidagi häirima siin siis vaatevälja siis sellele siis näidikutele, mis on natukene kehvasti. Küll on olemas tal vägagi uhked siis igasugused nupud seal ja ka materjalid on vägagi head ja ka tagaistmetel on ruumi küll, aga kuigi võib ruumi probleemi tulla siis, kui sul on panoraam katus. Ja pagasruumi maht on mulle suurenenud tal, ta ennem oli, on nüüd on talle 100 liitri võrra suurenenud ja ta on 591 liitrit, isegi pistikhübriidil on see 540 liitrit, nii et vägagi hästi. Ja täna on olemas 1,6 liitrised ja 1, ja siis mootorid, mis on saadaval nii kergihübriidajamiga kui ka ilma selleta. Nii et inimesed, kes pole isegi kergihübriidajamiks veel valmis, saavad sõita ka tavalise bensiinimootoriga või siis diiselmootoriga. Ja sõita on taga mugav, ta liigub erkselt edasi küll, aga ei ole tema käigukas kõige parem ja ei sobi see kokku tema siis hübriidiga, kuna tal ei ole siis CVT käigukasti. Mootorist on olemas tal 1,6 liitrine mootor, millel on siis 110 kW või 150 hobujõudu, varustatakse see siis manuaaliga või siis 7-kegulise automaatkäigukastiga. Ja olemas tal on ka siis 85 kW bensiinimootor või siis diiselmootor 1,6, millel on lausa siis 136 hobujõudu ja olemas tal ka 180 hobujõuline bensiinimootor ja 7 liitrit 100 võtab see ja samuti kui on olemas tal ka see 4-kvioga ja kõige tagatipuks kroonib siis seda mudeli valikud 1,6 liitrine 230 hobujõuline siis pistikhübriid versioon, mille kütusekulu on paraku ka ikkagi millegi pärast 6 liitrit 100 ja ei ole see kõige ökonoomsem. Aga tema hinnad algavad 26 000 eurost ja tema hinnad on eelmise mudeliga võrreldes kui tublisti kallimaks läinud ja kui sa tahad automaatkeugastiga versiooni, millel on ka 4-kvedu pead, sa leidma 34 000 eurot. Nii et kokkuvõttes on Sportits vägagi hästi õnnestunud, tal on vägagi hea varustus, vägagi hea näeb ta välja, head mootorid on tal jõulised, nii et CRV, Forester, Ram 4, kõik Tucson, PSO 3008, hoidke aga altsest, et siit tuleb Sportis ja kihutab teilt kõike sealt troonik minema ja tõepoolest ma usun, et sellest saab järjekordne uus müügit ja nüüd on ka see Kial omaselt parema siis disainiga. Me kohtume aga juba nädala pärast seniks kohtumiseni.